Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, ketemu lagi dengan saya di channelnya Alamsyah Official. Jadi di video kali ini saya akan memberikan sebuah tutorial, yaitu cara merubah suara video menjadi efek bergema seperti rekaman di studio dengan menggunakan satu aplikasi, yaitu aplikasi KineMaster. Bagaimana cara membuatnya? Tonton terus videonya. Tapi alangkah baiknya sebelum memasuki ke videonya, teman-teman subscribe dulu channel saya dan nyalakan lonceng notifikasinya agar teman-teman tahu apa saja video-video terbaru dari saya. Let's go. Nah, di sini teman-teman klik icon plus yang ada di tengah ini. Nah, di sini saya menggunakan yang 16:9. Kemudian klik media. Nah, di sini teman-teman masukkan video mana yang akan diedit suaranya. Di sini saya akan mencontohkan video sholawat. Langsung saja di checklist. Nah, di sini teman-teman klik saja videonya. Lalu klik icon gunting. Kemudian klik ekstrak audio. Checklist. Nah, di sini klik saja audionya. Kemudian klik titik 3 di kiri, lalu duplikat. Kemudian klik lagi audio yang atas, lalu klik icon suara. Nah, di sini teman-teman harus lebih tinggi. Di sini saya menggunakan 110. Oke. Lalu yang bawahnya harus lebih rendah. Di sini yang bawahnya saya gunakan yang 72%. Oke. Nah, di sini yang bawahnya harus lebih ke belakangin sedikit. Oke, mungkin segini cukup. Oke, langsung saja kita play. Nah, jadi seperti itu teman-teman suaranya. Oke, mungkin segitu saja tutorial dari saya. Selebihnya jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.